Метрынан 1, 2, 3, 1, 2, 3, Иһиннигитигэр Торох Мустаахтан 3. Ньургун Протопопов. Дьэрэ Ньургун Протопопов ыстанна. 34 сантиметр. Ньургун Протопопов результатын тупсарар. Дьэрэ Катарыктан Артур Пинигин маанын бастыгытын попыткалаабыта. Бэлэмнэнэр Анатолий Тимофеев. Арый чугастан Хатырык. Тенха арахтан сүүрэн кэлэн баран бастакытын ыраах басына аракы олороо Артур Пинигин 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Баар этэ зачет. Эрэ бит дойдулаахпытыгар гыдьан таһынан биэрэкэйин. Дера Артур Пинигин результата Сүрбэ үс метрэ 13 сантиметр ыстанна. Сүрбэ үс метрэ 13 ыстанар Хатырыктан Анатолий Тимофеев, бэлэмнэнэр Вячеслав Телепцов. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дара зачет бар. Дара Анатолий Тимофеев бастакы результата Сүрбэ 4 метрэ 11 сантиметр ыстанна. Результат тубуста сүрбэ 4 11 бастакыта сүрбэ 3 бээн 1 этэ. Ыстанар Вячеслав Попов, Слепцов просигиде уонна Мичел Дорофеев бэлэмнэнэр. Попытка. Попытка. Иккитэ бурдаан үһүскэр иккитэ хатыйаан. Слава. Дьэрэ ыстанар Хатырыктан Мичел Дорофеев бэлэмнэнэр Макар Собакин. Дьэрэ Мичил Дорофеев ыстанар. Эмиэ биир дойдулаахпыт. Биир, икки, оу! Үстэ ыстанар, үстэ, үстэ. Дьэрэ, можно? Ыстанар Макар Собакин. Айдын Попов бэлэмнэнэр. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Зачет бар. Результатын көрүөхпүт билин. Хүрбэ 2 метрэ, хүрбэ 9 сантиметр. Макар Собакин результата. Ыстанар Айдын Попов, бэлэмнэнэр Айысхана Холоков. 1, 2, 3. Оо, атахпыт бүдүрүйэн хаалла. Дөрө, попытка. Ыстанар Айысхана Холоков. Петр Иванов бэлэмнэнэр. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Зачет бар. Дьэрэ зачетын ыстанна. Онну курдук Айысхан Охлоков результата. Сүрбэ 3 метрэ, сүрбэ 3 сантиметр. 23, 23. Дьэрэ бастакы попыткатын куорбата. Хатырыктан Петр Иванов ыстанар, бэлэмнэнэр Милан Чипалов. Аргайды сүүрэн иһэр уол. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Оп. Тэрэти илиитинэн көрөллөр уол. Дьэрэ, уол маарын попыткалаабыта. Билин отто иһин өйүн төйүн саҕаланан иһин ыстанна. 19 метрэ 75 сантиметр. 19 метрэ 75 сантиметр. Ыстанар Милан Чепалов, бэлэмнэнэр Альберт Никонов. 1, 2, 3, 1, 2, оу! Эмиэ попытка. Иккис попыткам буолла, үһүскэ буоллаха тэбиллэҕин. Милан Чепалов, онон ханна эрэ бараҥҥын антах күлүккэ тиэҥин кытты дьарыктанарын ну хайдах то. Дьара уонна иккис попыткаҕа Намтан Альберт Никонов. Иккис попытката. Техникатын көрүн эрэ. 1, 2, 3, 1, 2, оу! Еще баты саҕалаан баран. Эмиэ попытка. Маарын эмиэ бастакытын попыткалаабыта. Дьара үһүс түмүктүүр попыткабытыгар үһүс колоноһуҥҥа ыҥырыллар Эдуард Попов. Бэлэмнэнэр Алексей Сременников. киирэн таҕыста. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дьэ, бу явно лидер таһынан биэрсэйин. Уолаттар көрүн ити мастер-класс бастыгынан көрдөрдө. Дьэрэ. 28 метр 70 сантиметр ыстанна. 28 метр 70 сантиметр ыстанан Эдуард Попов результатын өссө тупсарда. Дьэрэ ыҥырыллар Алексей Сереметников, бэлэмнэнэр Семен Охлопков. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Вот, зачет бар. Хебе 1 метр 6 сантиметр. Хебе 1 6 Сергей Анатольевич. Сүүрбэ биир метрэ 63 сантиметр ыстанан Алексей Сереметников үһүс попыткатын түмүктүүр. Эннигитер ыстанаһыттар Торо Хомустаахтан Семен Охолов. Бэлэмнэнэр Түбэттэн Артем Новиков. Зачет-то? Зачет. Дера. Сүүрбэ 6 метра 8 сантиметр. Дера Торо Хомустаах представителя результатын үһүс попыткатыгар тупсарда. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дьэрэ. Зачет биэрдэ. Зачет биэрэрги буолтар инники местынахны сөп. Агайдык. Дьэрэ муҥутуур кыайылаах иһин оҕолорго манна темарын этэн аһарбытым курдук Кузьма Афанасьевич Сипсев уонна Вячеслав Иванович уонна Вячеслав Иванович Данилов туруорбут биристэрэ бааллар. Оннуттан бу урутууга алта кэнниттэн кэлэргитигэр ыҥырабыт. Бастакы кылаастан үһүс кылааска дылы уонна төрдүстэн алтыска дылы. Ыстана Мирослав Кутуков, бэлэмнэнэр Никон Лукин. Туран берен olur. Bir, iki, оу. Попытка. Қалды. Ыстанар Никон Лукин, бэлэмнэнэр Петр Эбстеп. Можно. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Зачет бар. Дәрі Никон ден үші атта бола бит. Дәрі Лукин Никон түбен әйлеге. Сүрбе 4 метр 1 сантиметр. Дәрі үхіс попыткатыгар Никон Лукин результатын тупсарар. Үші результата хүрбе 4 метр 1 сантиметр. Можно. Ыстанар Үөдеттен Петр Эберстеп. Билемненер Леонид Семенов. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дәрі зачет бар. Сүрбе 3 метр 6-4 сантиметр. Дәрі Үөдеттен Петр Эберстеп 4 сантиметрынан результатын тупсарар. Онду курдук сүрбе 3 метр 6-4 станна. Эһинигитер ыстанан ыстадын түмүктээте бартаһантан Леонид Семенов. Результатын көрөпүм. Дәрі Леонид Семенов результата Сүрбе 5 метр 4-1 сантиметр. Сүрбе 5 метр 4-1 сантиметр ыстанан партизан Леонид Семенов ыстанатын түмүктээте. Иккис хомустаахтан Ньургун Протопопов ыстанан эрэр. Попытка. Эмиэ попытка буолла. Дьэ ыстанар хатырыктан Артур Пинигин. Бэлэмнэниэҕэ Анатолий Тимофеев хатырыктан илигэ. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Зачет бар. Дьэрэ зачетун Артур Пинигин зачетун биэрдэ. Дьэ результатын тупсарбыт эбит тоһоҕо битти. Сүрбе 3 метр 4-9 сантиметр. Сүрбе 3 метр 4-9 сантиметр ыстанан Артур Пинигин результатын тупсарар. Ыстанар хатырыктан Анатолий Тимофеев, бэлэмнэнэр Вячеслав Телепцов. Анатолий Тимофеев снарар. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 дэрэ зачет бар. Татаһынан биэрэхэй. Уолаттарбыт зачет биэрдилэр, хомуммуттар ырый. 23 метрэ 83 сантиметр ыстанна. Дэрэ убастабыллаах ыһыах ыалдьыттара иһиннигитигэр үс төгүл үс төгүл худьалы ыһыдьар иһиннигитигэр бу именно рулетка результат это турар Ойгустуров Максим Николаевич Саха Республикатын национальнай ыстыны федерациятын толорочу директора Дохсун ытыстыа Максим Николаевич илигин уунан көндөрөбүт көндөрөбүт во дьэ кини утарыта турар кэрэ аҥар Можно. Ангелина Иванова эмиэ биһиги бу атах отутугар эрэлбит Хүрбэ биирис 2 Манчаары призера уонна результаты көрө турар Николай Афанасьевич Кимитинов. 24 метра 612 сантиметр. 712 сантиметр. Дэрада, ол биримэҕэ Мичил Терапия хата результат ылла, 24 метра 712. Можно. Кини результаттара барта попытката. Ыстанар Макар Собакин. 1, 2, 3. Бэлэмнэнэр Түбэттэн Айдын Попов. 1, 2, 3. Дьэрэ, зачет пиэрдэ буолбут. Дьэрэ, көрөппүт результатын. Дьэрэ, Айдын Макар. Макар Собакин. 22 метрэ 4,5 сантиметр. 22 4,5. 22 4,5. Ол результатын тупсарда. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дьэ, зачет потом попытка. Попытка. О, дьэннигинэн Түбэттэн Айдын Попов попыткалаан бастакы результата хүрбе 1 2. Ыстанар Төрө Хомустаахтан Айысханы Холков, бэлэмнэнэр Петр Иванов. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дьэ, зачет бар. Хүрбэ үс 35. Хүрбэ үс метр 35 сантиметр. Дьэрэ Айысханна Холопка результат тиийбэтэ. Кини үчүгэй результата сүүрбэ үс метрэ 5 сантиметр. Ыстанар Хатырыктан Петр Иванов, бэлэмнэнэр Милан Чапалов. 1, 2, 3, 1, 2, Оу, кини Оу, дьэ бүлүгэр туохха кэлэн барамын эмиэ. Татым бастакы результата Хатырыктан Петр Иванов результата 19 метр 75. Можно. Дьэ, билигин Түбэттэн Милан Чапалов. Иккитэ попытка хатары гынан результат ылыахха наада. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дьэ, молодец. Дьэ, Топ үһүстээх. Туох бар үһүстээх диэбитин курдук уолбут кэлэн үһүс попыткаты хата попыткатын ылла. Кини результата 20 метр 61 сантиметр. 20 метр 61 сантиметр ыстанар. Дьэрэ, уонна бу көрөммүтүгэр бүтэһик кыттааччы Альберт Никонов бу иккиннээҕи попытката эмиэ барта попытката. Онон да Альберт Никонов туох бар күүскүн уоххун уурангын уонна төйгүн санаан уурангын хатаргын ыстаныахха наада. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дьэрэ. Дьэрэ Альберт Никонов икки попытка тохарастаммаккынан баран билигин результатын берді. Кини результата 27 метр 37 сантиметр. 27 метр 37. Эҕэрдэлэр кэбэхэ. Дьэ бу Альберт Никонов үһүс попыткатын туһанна. Беттен Петр Эверстеп. Ахсыс Түбэттэн Никон Лукин. Хэттис Хатырыктан Анатолий Тимофеев. Алтыс Митил Доропеев. Бэһис Торо Хомустаахтан Ньургун Тимофеев. Төрдүс Бартаһантан Леонид Семенов. Үһүс миэстэҕэ 26 метрэ 8 сантиметр ыстанан үһүс миэстэҕэ Торо Хомустаахтан Семен Околовка. Иккис миэстэҕэ 27 метрэ 37 сантиметр ыстанан Намтан Альберт Никонов. Уонна үс төгүл үскэ чемпион үрдүк аатын сүктэ. Леска нэһилиэктэн Эдуард Попов. Кини результата 28 метрэ 70 сантиметр. Нам селотыгар бар Тропа Героя Веревочный парк салайааччыта Дмитрий Егорович Стручков. Семен Околовка Төрө Хомустаахтан помоска ыгырабыт. Тахсан туран синне. Дара бириһи туттарар. Нам селотугар бар Веревочный парк Тропа Героев салайааччыта Дмитрий Егорович Стручков Саха национальный ыстаныыларыгар Саха Республикатын спорт мастера 90 ытыс тыаһа дьара бүгүҥҥү күрэхтэһиилэрбитигэр бу именно многоборьеҕа Саха национальнай ыстыналарыгар биһиги улууспут федерацията бириис олохтоото оннук курдук иһиннигитэр үһүс миэстэҕэ Дмитрий Егорович Стручков бэйэтин анал бирииһин туттарар. Иккис бириистээх миэстэҕэ таҕыста Лескин нэһилиэктэн Альберт Никонов. Альберт Никоновка бэйэтин анал бирииһин туттарар оҕо спортивнай оскуолатын тренерэ Нам улууһун Саха национальнай ыстаныыларын толорооччу федерациятын толоруччу директора Николай Афанасьевич Кементинов. Дэ уонна үс төгүл үскэ чемпион үрдүк аатын сүттэ Ленскэй нэһилиэктэн Эдуард Попов. Эдуард Попов эҕэрдэлиэххэйин. Эдуард Поповка бирииһи олохтоото Саха Республикатын Саха национальнай ыстаныыларын федерациятын исполнительнай директора Максим Николаевич Ойоҕостурап дохсун ытыстыа. Анал бирииһи туттарар бастакы миэстэҕэ Максим Николаевич Ойоҕостуров дьэрэ анал бирииһэ уонна оттон кыайылаах кыайылаах курдук мүһэ. Дьэрэ бу биһиги улууспут Нам улууһугар Саха национальнай ыстаныыларын федерациятын анал бириистэрэ уонна оттон бу бастакы миэстэҕэ ылбыт чемпиоҥҥа Саха Республикатын федерациятын толорооччу директора анал бирииһэ. Бэлэмниэхтэрэ этэ участиктар бака баалыста киэрэҥҥэ бэлэмнэнэргитигэр билигин холоро бу тутум эргиир кырдьык этэргэллик ыарахан көрүҥ онуттан быраабылатын уонна тугун этэрэ булаха бу уолаттар 2 мүнүүтэ иһигэр ити илиилэрин араарбакка атахтарын хайаабакка ити тула эргийиэхтээхтэр именно бу ДВП иһигэр онуттан уолаттар билигин пока эрчиллээтэллэр. Сахсаҕаттан, уубуһуктан, хайалартан хаспахтар түн, уот салҕаан тыын уһатан. Анатолий Тимофеев уонна Мирослав Кутуков. Күндү көрөөччүлэр, эһигиттэн хаҥас өттүгэр ыҥырыллыбыт Бартаһантан Леонид Семенов, кинини Худелыаҕа Владимир Георгиевич Уодай, Иһигиттэн уҥа өттүтүгэр помоска таҕыста Түбэттэн Милан Чепалов, кинини Худелыр Василий Егорович Собакин. Так, судьи готовы? Готовность. Участники? Готовность. Судья, время. Биир, икки, үс, барда. Манна баттаҕа иһин көрүү суох, уопсай олох кэтэҕинэн таарыйда, оттон, конечно, аахпаттар, а так билиҥҥи оттон эдэр ыччаттарга мода эбитэ дуу, урукку 60 сыллардаах мода кэлбит эбитэ дуу, Баттахпыт сүрдээх уһун. Онтон ону барыларын хайаабаппыт. Ол бириэмэҕэ иһиннигитигэр Бартаһан представителя Леонид Семенов оҥорорун биэһин 5 сантиметр секунда буолла. Мүнүүтэ үс секунда буолла. Дьэр эһиннигитигэр эксири эрэлэ. Эһигиттэн уҥ өттүгэр Бартаһантан Леонид Семенов уонна хаҥас өттүгэр Мелан Чепалап. 5 секунда. 2 1 Стоп! Мелан Чепалап 19 Леонид Семенов бартаһан 40. Дьара мүнүүтэ иһигэр төрдүн эргиттэ Түбэттэн Милан Чепалап 19. Эһинигитигэр киирдилэр Хатырыктан Анатолий Тимофеев уонна Мирослав Кутуков. Судьи готовность. Участники готовы? Үс, икки, биир, барда! Анатолий Тимофеев. Анатолий Тимофеев бириэмэтин толоруччу тутан 10 секунда хааллара. 5 3 2 1 Стоп! Жара Анатолий Тимофеев хатырык результата 30 37 Ярослав Ыҥырыллар. Апа Моска Петр Иванов катырык Быга Ленскэн эликтен Дьэрэһинигитигэр тутум эргиргэ үһүс паара киирэн турар. Онно курдук эһигиттэн хаҥас өттүгэр хатырыктан Петр Иванов билинэргэ турар. Уоннаттан Алексей Серемятников Лескин нэһилиэк попыткатын түмүктээтэ. Бу кэнниттэн бэлэмнэниэхтэрэ Вячеслав Слепцов. Стоп. Так, ыҥырылаллар. Түбэттэн Никон Лукин уонна Ленскэй нэһилиэктэн Вячеслав Слепцов. Биир барда. Отут Никон Лукин түбэнээлэгэ представителин сүрбөтөт. Ыҥырыллаллар Төрөхумустаахтан Ньургун Протопопов, Кадрыктан Макар Собакин, бэлэмнэнэллэр Артур Пинигин, Мичил Дорофеев. Биир барда. Дьара эһиннигитер уолаттар тутум эргитире хаалаатылар, онно курдук эһиннигитер эргиэ дьаллар. Төрөх Мустаахтан Ньургун Протопопов, ох, Ньургун Протопопов алгас тугун араран өссө дэргиэх киһи хайаалла, онон алта очкону урунна. Да иһиннигитер биир да дьулаххат хатырыктар Макар Собакин иһиннигитер эргиэһэддер, дэрэ уол результата сүүрбэ буолла. Так, помоска ыгырылаллар. Артур Пинигин Хатырык уонна кини утарсааччыта Мичил Терапеев. Дьэрэ Дорофеев ити бириэмэҕэ күрэхтэһииттэн туораабата, ол гынан баран оттон тутум эргииргэ бүтэһик буолла быһыылаах. Ол бириэмэҕэ Артур Пинигин эргиитин хаалыы турар. Айдын Попов Түбэ нэһилиэгэ уонна Торо Хомустаахтан Семен Охоловка. Ол хата били кыыл сурдьуктаах уолбут подвидигынан кэбистэ, ханта эрэ наһаа күүскэ барда быһыылаах. Семен Охоловка Торо Хомустаах нэһилиэгэ, оттон Торо Хомустаах нэһилиэгин этэрэ кулака Хомустаах Торо Хомустаах эдэр ыччаттарыгар сүрдээҕин бириэмэ оннуттан туох болҕомто ууран оҕолор спортзалга сылдьыылара уонна туохтара элбээн эрэр, оннуттан Торо Хомустааҕы биһи билэбит бу именно мастардыытыгар хапсаайга утумнаахтык дьарыктана сылдьаллар, оннуттан мастардыытыгар мастардыытыгар Бүөтүр Уварскай кэлэн дьарыктыы сылдьар. Дьара иннигитигэр эргиэн тахсыбыт Семен Охолопков результата төрдүн икки. Ыҥырыллар Новиков Артем Түбэ уонна Никонов Альберт Ленскэй нэһилиэк. Бэлэмнэнэллэр Эдуард Попов, Петр Эверстев. Ноль. Дьэрэ, ол биримэҕэ иһигиттэн хаҥас үттүөр участокпыт эргиэн охтон түстэ. Дьэрэ бу хата тэһин эргиэнэ иккини ылла. Икки. Дорофеевы кыйдым. Ленскэй нэһилиэктэн Эдуард Попов уонна Петр Эверстеп Үөдэн нэһилиэгэ бэлэмнэнэр Төрө Хомустаахтан Айысхаана Холопкап уонна Айысхаана Холопкап Төрө Хомустаах бүтэһик кыттааччылар. Так, спортсмены готовы? Спортсмены готовность. Бэлэмҥит? Судьи готовность. Үс, икки, биир, старт! Ыйтыттара Оттон бүгүҥҥү Эҥсиэли эрэлэ иккис көрөммүт түмүктэн иһиннигитигэр тутум эргиир. Ону курдук бүгүҥҥү үс төгүл үскэ мааран ити наҕараада хаҕаламмыта билин эмиэ тутум эргииргэ наҕарааданы хаҕалырбытын көҥүллээн. Үһүс биристээх миэстэҕэ Хатырыктан Анатолий Тимофеев кини результата 37. Иккис миэстэҕэ Бартаһантан Леонид Семенов. Төрдөн уонна бу көрүҥҥэ чемпион үрдүк аатын ылла. Төрдөн иккини эргийэн иккис хомустаахтан Семен Охоловка дьара эҕэрдэлээн кэбиһэххин. Семен Охоловковка бу анал бириис туттарыллыбыта. Онотон Семен Охоловка бу бирииһи Дьара муҥутуур кыайыылаахха Павел Петрович бэйэтин спецприһин туттарда. Павел Петрович оттон Павел Петрович хаска түйөххө Павел Петрович оттон бу Хатырык оскуолатын директора буолар. Дьэрэ дохсуну тысты бэйэтин Ыбыт саҕаланна. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, бу манна түһүлгэ ол кытаатаха киирэн көрө Слепцов Слава. Ок, эрэ Мисил Дорофеев түһүлгэттэн таһааран бастакы баалы хорунна. Ахсан бин нулга Мисил Дорофеев дьэ хапсыһыны баһылаан көһүлээн иһэр. Бин нулга ахсааннан. Күндү көрөөччүлэр, бу уонна значок сүппүт знак Абутов Илья Афанасьевич тренербит знагын маны түһэрэн биспит, ону таким булбут баһаалыста тиксэрээрин эрэ. Хасыспыттара биир мүнүүтэ буолла. Ахсааннара биир нулга. Олохтоох уол Мисил Дорофеев туһатыгар. Тобу кини ырылаһааччыта Слава Слепцов бэйэтэ көҥөл тустуунан дьарыктанар утумнаахтык Намнааҕы Петр Петрович Юмшанов аатынан Дюшаҕа Онтон кини утары Мисил Дорофеев. Мисил Дорофеев оттон манна эмиэ тустууга эмиэ сылдьыбыта. Ононтон кыра Бириэмэлэрэ мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Дьэ уонна хапсаайдаан тустууга бу Слава Слепцов тустууктар туста сылдьар буолтата ити Толя Тимофеев үчүгэй хапсыһыылары көрдөрүөхтэрэ Акуловкаптар Тару Хомустаах уолаттара Дэрэ переводта балахан кире ок тирэ Мишель Трофей төбөтүн ылла жаата жаһыта хагытаан беребит оу жара Ыраас киристэ Слава Слепцов дьэ биһиги кып-кыра тиийбэтэ күн хапсыһыыны көтөрдүлэр Киристэ Вячеслав Слепцов Адлан Михаил Тара бэйбит уолбутугар Артур Пиниҥҥэ ыалдьан биэриэххэйин. Олохтоохтор буоларбыт быһыытынан иһин биир ыалдьыттаахпыт. Комментатор эмиэ ыалдьыан сөп. Ол көрөр, табан көрөр. Артур Пинигин туһунан этэ кэсии буоллахха бэйэтэ Роман Дмитриев аатынан Оҕо эрэллэрин училищетыгар училище Липпийского резерва үөрэнэр, дьарыктанар, Григорьевскай тустуунан дьарыктанар. Онтон кини ситиһиилэрин кэсии буолхаттан республика чемпиона, Дальний Восток хас да төгүллээх чемпиона бэйэтин хаасылаахтарыгар. Онтон биһиги элбэҕи эрэнэр буолбут. Хасыспыттара мүтэ буолла. Активно арбитр. Бал кыылга. Кимиэхэ эти Артурга дуу, Нараңҥытыгар дуу? Аа, сөп. Расаҥҥа биир нулга. Туота дэбээлэрин билсэр уоттар. Кыра диэн көҥүл тустууга төмөнө бииргэ элбэхтэ эрсии буолтаахтар. Бу уонна хаһатаан берин. Бу хасыгыттан бэмниэхтэрэ Чапалов Милан, Түбэ Семенов Леонид Бартыһаан бэмнэнэбит. Тупинигинигэн эрэр. Стоп, стоп, свисток истэбит. Мат курук таһыгар таҕыста баал. Артур Пинигин Асанра би-бигэ. Бириэмэлэрэ 4-5 секунда хаалла. Билиҥҥи туругунан бүтэһик бааллаах Артур Пинигин кыайан 30 секунда хаалла. Артур Пинигин бу грекический тустууну билбэт буоллаххытына бу грекический тустуу үһэ түттэн тустуу атахтааһын суох. Онон бу үһэ түттэн тустууга дьэ манна хапсаайга байбаса. Онон дьэ Кытаатан 15 секунда хаалла. Эрэ атахтаан көрөр нара. 5 секунда. Раска десте Артур Пинигин. Онна аныски эргигэ таҕыста. Атламехин. Семен Охлопков 18 месте буолла. Демек кыра опыттаах Модун спорт киинигэр кэлэн кыра кылааска үөнэ сылдьан биир сыл кэлэн дьаптаан сылдьыбыта. Туох туһуох таххыбата. Онтон хапсаҕайы иһин этинэн-хаанынан кыргыт чусуйдаан маһан Билигин тугу дьарыктанарын билбэппин. Эрэ бу тэбэн көрөр, тэбэн көрөр, Ок, охтубата иһин көр, тирэхтээх. Олохтаана кэсси олорум охтостаана хадьаны көбөкө хаал. Милан очконна хотторон иһэҕин. Эргиэн биэриннэ таҕыстаххына баал сүүйтүрэҕин. Эрэ бириэмэ тохтотуур. Икки нулга сааннан бартыһаан баҕаһа кыайан иһэр. Хоп! Оу, тайанан бистэ. Ыраас киһитистэ Леонид Семенов, баттыһаан. Түргэн ылаллар Сиримээттикэп Алексей Нам. Қара. Аха. А, баал Нам бабаһыр Алексей Сиримээттиковка. Та бейте кисек кахабебит. Бейте кисек кахабебит. Куттамакка кисен иһекка көрүҥэр улахан эбит. Ча. Кисебит. Аха. Ана, аха киибит адара эр санаалан атакалаан эрэр Бу уонньук сүнньүттэн ийэ тардылаан биэр. Бэлэллэр Макар Собакин, Ареста Петр. Иккис баалын сурунар Алексей Сремятиков. Икки нулга пока Оксанара. Тэпиэтэ. Икки нулга таһырдьан кыйыахха сөп. Эргиэн биэриэххэ наада. Ити түһүлгэ таһыгар таһаҕасын баал сүүйтэрэн онно тутатына хотторон хаалыккын. Үс баалы биэрбит бөҕөс хотторор. Оу! Дьэ, ничего. Кэлитистэ Алексей Сремятиков. Роберт. Давай, кытта. Атахан берме, атахан берме. Алара кири. Вон, Ики таңқая, ики таңқая. Ики таңқая, Тимур. Оо, дьэ, раз кыйын түстэ. А уолтабыт эркин Тимурдар эбит, хайата Чапалова, хайата Кутуков эбит оллар. Так, кыйыт истэ Кутуков Тимур. Атлан кэбиһэххэ. Вот быйыл биһиги Наммыт улууһугар Хамаҕаттар оскуолатыгар спортивнай аналлаах, специальнай хайысхалаах бэйэһин оҕо олорор спортивнай школа интернат арыллан үлэлиэхтээх бу күһүҥҥэттэн. Ол онно дьэ биһиги оо, дьэрэ ыраас кыйан тистэ Иванов Айсен. Адлан кэбиһэххэ бу Бөтүҥ нэһилиэгэр бар спортивнай Петр Иванович аппаратынан оскуола иһинэн лааҕыр үлэлиэҕэ. Бу июль уонна август ыйга. Вот онуттан бу Хатырыкка Илья Афанасьевич урут уруккаттан тахсыылаахтык үлэлии сылдьар. Онуттан бу билин кыра уолаттар эмиэ биһиги оҕо сырыттахпытына эмиэ Намҥа спортивнай школа интерната баар этэ. Ол билигин хомойуох иһин аварийнайынан сабыллан турар. Ол иһин биһиги оу дьэрэ сэрэтии. Ол иһин биһиги билигин бу инники кэмҥэ Нам сүүмэрдэмэ хамаандатын оҕолорун биир сиргэ мунньан, дьарыктаан уонна улахан спортка элбэх ситиһиилэри ситиһиэхтэрэ диэммит эрэнэбит. Дьэ, бу Парников Алеша сааһынан олох кыра, но бу бэрин хаастылаахтарыгар республиканскай турнирдар, элбэх улуснай турнир чемпионнара, призердара буолар. Бу оҕолорго пока республика первенствота диэн ох, оҕолор Хэттис ахсыс класстан республика первенствотын кытталлар. Онуохайгарлы бастакы иккис класстан алтыс класскарлы оҕолорго первенство республики диэн ыытыллыбат. Кинилэргэ барыта республиканскай күрэхтэһиилэр уонна турнирдар диэн ыытыллаллар. Так, дьэ үчүгэй. Ахсаан биир бииргэ. Так, бириэмэ өссө даҕаны балтараа секунда мүнүүтэ бар. Дьэрэ бари даҕаны дьарыктаах уолаттар. Так, дьэрэ ахсаан икки бииргэ. Оппа, дьэрэ киирэр. Оо, дьэрэ. Дьэрэ үчүгэй. Алеша кыраһас утаа уол диэтэххинэ үчүгэй хапсыһыыны көрдөрдө. Вот, молодец. О, хара, хара, хара. Так, үчүгэй. Дьэрэ. Бу олох хорсун уол эбит, улахан баай уолу кытта туттаммакка олох суллан барбакка до конца киристэ. Адлак эбит, не буолта. Агдара үчүгэй кыайыы буолла. Кыайын тистэ Ноговицын Роберт. Дьэ, манна яһан эрнэһэл баа баһарачта қапсағайга манна қалбас қарата қамсаны Иванов Айсен кыһыл, Иванов Мирослав кыһыл. Иванов Айсен күөх мунуктан. Так, тустабыт, тустабыт. Бастакы Дьэ, өссө даҕаны 2 мүнүүтэ курдук 2 мүнүүтэ баар. Дьэ, өччө баар ити хатыйан турар. Дьэ, баарын эппитин курдук манна яаһын элбэҕэ оп Оо! Раскайын түстэ Айсен Иванов. Батырыр. Уонна Иванов барыйы кытта финалга таҕыста. Иванов Мирослав Түбэ бу ыйааһыҥҥа үһүс буолла. Дьэ бу үчүгэй баайдык уолаттар киирсэ толкуйдууллар, хатара харахтара толкуйдуур курдук. Дьэ уолаттар мээнэ ыллар даҕаны рискуйдаан ким даҕаны атахха киирбэт. Уолаттар дьэ үчүгэй толкуйдууллар, тактикалыыллар, төбөлөрүн үлэлэтэллэр. Вот киирэн иһэн бу төптөрү вот төптөрү атахха бу дьэ ити инньэ киирэн баран дьиҥинэн толкуйдаабаттара туолар киирэн баран биир эрэ киириини оҥоруохтара киирэн иһэн төптөрү атаххаллар хайыыллар төбөлөрө өйдөрө санаалара оҕолор кэннилэрэ манна мэллэхэй сайдар бу хапсаҕайга биир эрэ киирии биир эрэ ыстаныы биир эрэ анньыныы буолбат барыта толкуйтан таххар хамсаныылара. Дьэ, уолаттар киирсибиттэрэ мүнүүтэттэн таҕыста. Үс мүнүүтэ киирсэллэр уолаттар чистайынан. Дьэ, оппа, дьэ, киирии буолла. Атаҕын дьэ, оу, дьэ, Роберт Ноговицын, наҕардаан кэбиһиэххэ. Чемпион үрдүк аатын ылла. Бастакы миэстэ буолла. Иккис миэстэ Кутуков Тимур, үһүс миэстэ Марков Максим буолла. Так, оп, дьэ хапсаайтан тэбэн хайан көрөллөр, уолаттар улах ыксаабаттар. Бу хапсаайга улах ыксыыр улах наада оһох. Маны үчүгэй толкуйдаан, киһи хамсанарын көрөн хайыахха наада. Вот уонна то уолаттар аймахтыылар. Дьэ уонна бу кэнники кэмҥэ Ютубка киирэн көрдөххө, Хатырык нэһилиэгэр буолбут урукку хапсаҕайдар, күрэхтэһиилэр, ыһыахтар, мероприятиелар барыта бааллар. Дьэ онно бу Николай Поротов устан барытын Ютубка угар. Ону биһи барытын эмиэ бэйэбит кыра сылдьан күрэхтэспит күрэхтэһиилэрбитин эмиэ көрөбүт. Онон махтанан биһиэхэ Николай Поротовка. Так, кэлэ онно ыраас киһитистэ Айсен Иванов. Дьэ уолаттар эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Ытыс тыаһынан. Награданы туттарыы Кузьма Афанасьевич Сивцев, Намнааҕы Петр Петрович Юмшанов оҕо спортивнай оскуолатын старшай тренерэ, международный категориялаах спорт маастара. Айсен Иванов, Адлан Бекин. Иккис миэстэ буолла Борис Уйбанов. Уонна үс миэстэ буолла биһи Түбэттэн кэлэ ыалдьыппыт Мирослав Уйбанов. Киһи олох алтыс класс диэбэт киһитэ, дьэ үчүгэй улахан уол баар эбит. Кыра болҕомто уурдубут, оҕолор үчүгэй бахсыылары көрдөрдүлэр. Билигин дьэ бастардыһыбыт буолуох. Дьэ болҕомтоох иһин махтал. Дьэ, бириис олохтообут Вячеслав Иванович уонна Кузьма Афанасьевичка доохсун ытыстыһы буоллун бу оҕолорго мастардыгытыгар бэйэлэрин ааттарыттан бириис туруорбуттарыгар дьэ доохсун ытыстыһа билигин аҕыйах мүнүүтэнэ манна биһиэхэ мастардыгытыгар абсолютнай чемпионат буолуоҕа. Оҕолоро сиэннэрэ кийииттэрэ туруорбут бэлэхтэрэ. Таһаны хайын! Дьэ доҕор уонна үс бириистээх миэстэҕэ тиксибит уолаттарбытын наҕаралааһыммытын саҕалыыбыт. Дьэ ол курдук үс төгүл үскэ тохсус. Тутум эргииригэр төрдүс, хапсаҕайга иккис, 400 метрга сүрүүгэ иккис, мас тардыһыытыгар 15, уопсайа 32 очукуолаах үһүс миэстэни ылла Үөдэй нэһилиэгиттэн Петр Эверстов. Таһынан биэриэхэйин Петр Эверстовка үчүгэй сытыы хапсыһыылары көрдөрдө. Ол курдук Петр Эверстовка Хатырык нэһилиэгиттэн төрүттээх биһиги убаастыыр ытыктыыр киһибит. Нам Коммунтеплоэнерго генеральный директора Николай Васильевич Игнатьев туруорбут бирииһэ. Таһыныаххайын! Сүүрүүгэ алтыс, мас тардыһыытыгар ахсыс, уопсайа сүрбэ аҕыс очукуолаах үрүҥ көмүс мэтээли түөһүгэр иилинэр Бартыһаан нэһилиэгиттэн Леонид Семенов! Леонид Семеновка Роман Михайлович Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище директора Семен Сергеевич Чердонов туруорбут бирииһин туттарар Нам спорт управлениетын начальнигын солбуйааччыта Сергей Анатольевич Сафронов, Таныхайын Леонид Семенов, Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище директора Семен Сергеевич Чердонов туруорбут велосипед. Семен Сергеевич Чердонов эмиэ Хатырыкка үөрэммитэ. Хатырык Барылас нэһилиэгэр Барыласка эргэ оскуолаҕа үөрэммит. Онон дьэ бэйэтин эмиэ Хатырыгы сүрдээх үчүгэйдик ахтар саныыр. Дьэ күндү доҕоттор уонна дьэ билигин чемпион үрдүк аатын муҥутуур кыайыылаах ким буоллай? Үс төгүл үс. Үс төгүл үскэ сэттис. Тутум эргииригэр үһүс. Хапсаҕайга бастакы. 400 метрга сүүрүүгэ бэһис. Мас тардыһыытыгар иккис. Уопсайа 18 очукуолаах чемпион үрдүк аатын ылла Анатолий Тимофеев Хатырык! Анатолий Тимофеевка Хатырык нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии аҕа баһылыга Юрий Вячеславович Дьяконов 30 тыһыынча уу харчыннан бириис туттара сертификат. Хатырык нэһилиэгин администрацията, Хатырык нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии аҕа баһылыга Юрий Вячеславович Дьяконов 30 тыһыынчалаах сертификат Анатолий Тимофеев ытыстыха. Эһэгинньигитиэр чемпион Анатолий Тимофеев, иккис миэстэлээх Леонид Семенов, үһүс миэстэлээх Федор Эверстов, төрдүс миэстэлээх Ньургун Протопопов уонна бэһис миэстэлээх Семен Охлопков. Таһаны хайуолаттарга. Юлиан Николаев. Ытыстыгынан көрсөбүт Юлиан Николаевы. Төрдүс нөмеринен суруйтарда 1997 сыллаах төрүөх Нам спорт маастарыгар кандидат. Республиканскай турнирдар элбэх төгүллээх призера уонна чемпиона Владислав Корякин. Бэһис нөмердээх кыттааччыбыт 1994 сыллаах төрүөх Кэбээйи представителэ Егор Левин. Ытыстыга. Алтыс нөмеринен суруйтарда. Алтыс нөмеринен суруйтарда 2005 сыллаах төрүөх иккис Хомустаахтан Ньургун Протопопов. Эдэрдэргэ Ньургун Протопопов муҥутуур кыайыылааҕы мас тардыһыыга муҥутуур кыайыылаах буолбутун бары биккэ диэн билэбит. Дьэрэ уолаттарга таһынан биэрэхэйин 75 килиттэн аллара эр дьоҥҥо киирсиэхтэрэ. Дьэрэ ол курдук 75 килиттэн үөһэ ыйааһыҥҥа эр дьоҥҥо муҥутуур кыайыылааҕы былдьаһыахтара икки киһи суруйтарда. Ол курдук 1987 сыллаах төрүөх Хатырыктар биһиги бэйэлээх бэйэбит уолбут, спорт маастара, Саха Республикатын икки төгүллээх чемпиона, Россия икки төгүллээх үһүс призера, 2015 сыллааҕы Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа Алексей Кутуков! 75 килеттен үөһээ ыйааһыннаах эр дьоҥҥо иккис нөмерин суруйтарда. 1998 сыллаах төрүөх Дьокуускай куораттан. Норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара, Саха Республикатын элбэх төгүллээх чемпиона, Россия үс төгүллээх кыайыылааҕа, аан дойду чемпиона Иван Галкин! Дьэ бу курдук Иван Галкин, Алексей Кудуков муҥутуур кыайыылааҕы быһаарсыахтара. Дьэ ол курдук күндү доҕоттор 75 киилэҕиттэн аллараа ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ икки киһи хуруйтарда. Икки киһи хуруйтарда ол курдук дьэ 1979 сыллаах төрүөх Нам сэлиэнньэтиттэн спорт маастарыгар кандидат Саха Республикатын элбэх төгүллээх призера Афанасий Матаннанов. Иккис нүөмэринэн суруйтарда 1982 сыллаах төрүөх Үөдэй биристэбиитэлэ Леонид Зырянов. Ытыс тыаһын көрсүөххүн. Ытыктабыллаах бэтэрээннэр 75 килэттэн үөһэ ыйааҥҥа үс эр бэрдэ суруйтарда. Ол курдук дьэ 1969 сыллаах төрүөх спорт маастарыгар кандидат Граф Биэрэгиттэн Нам улууһун элбэх төгүллээх чемпиона призера Манчаары оонньууларын бэһис миэстэлээҕэ Леонид Соловьев! Иккис нүөмэринэн суруйтарар. Суруйтарда 1979 сыллаах төрүөх. Нам улууһун элбэх төгүллээх чемпиона Түбэ нэһилиэгиттэн Эдуард Григорьев. Уонна үһүс нүөмэринэн суруйтарда 1981 сыллаах төрүөх спорт маастара Манчаары оонньуутун икки төгүллээх кыайыылааҕа Саха Өрөспүүбүлүкэтин бэс төгүллээх чемпиона, Россия Федерациятын үс төгүллээх кыайыылааҕа, аан дойду кубогын хаһаайына, аан дойду чемпиона Анатолий Гладков! Дьэрэ күндү доҕоттор, ол курдук быйылгы үбүлүөйдээх ыһыахпыт Хатырык нэһилиэгэ сурукка бичиккэ киирбитэ 385, Биһиги уа политическай деятельбит Максим Кирович Аммосов төрөөбүтэ 125 сылларыгар анаммыт улуустааҕы юбилейнай ыһыах мас тардыһыытын муҥутуур кыайыылааҕар бу 13 эр бэрдэригэр 13 мадьыналарга махтанаммыт уонна мантан киэһэ үчүгэй киисиини көрдөрдүнэн диэммит баҕаран тураммыт ытыспытын даһаныахайын. Уолаттарга барҕа махтал, уолаттар дьэ бараҥҥыт бэлэмнэнин, билигин сотору кэминэн 75 килиттэн аллара ыйааҥҥа эр дьоннор саҕалыахпыт. Намнар эмиэ бары киэн туттар, ытыктыыр, убаастыыр киһибит, мадьыныбыт, аан дойду кубогын хаһаайына, аан дойду чемпиона, Россия үс төгүллээх чемпиона, Саха сирин бэс төгүллээх кыайыылааҕа, Манчаары оонньууларын икки төгүллээх кыайыылааҕа Анатолий Гладков, судья. Представителя Егор Левин уонна күөх муннуктан аан дойду чемпиона норуоттар кирдаларына класстаах спорт маастара бастакы хомустаахтан Сергей Константинов. Дьара холкотук бастакы маһанылла Сергей Константинов. Биһиги Егор Левиҥҥа хорсун быһыытын иһин таһынан биэриэхэйин. Ааттаах мадьыналарга тэтэн киирэн тэҥҥэ киирсэр сылдьартан. Дьэ ити курдук икки нол ахсаанынан итэҕэтиилээх кыайыыны суруннан норуоттар кирдаларына класстаах спорт маастара Сергей Константинов. Таһынан биэрэхэйин. Спорт маастарыгар кандидат Михаил Лазарев Нам. Күөх муннуктан Андриан Николаев Хатыҥарыы. Республика элбэх төгүллээх призера Михаил Лазарев, күөх муннуктан Юлиан Николаев Хатыҥарыы. Дара уолаттар. Дара стойка ен албаһынан Михаил Лазарев. Ахсан 1-0-га. Таһан Америкаин. Михаил Лазарев туһатыгар Кыһыл муннуктан санатан эттэххэ Михаил Лазарев Нам, Күөх муннуктан Юлиан Николаев Хатыҥарый. Бэлэмнэнэллэр Ньургун Протопопов, Владислав Кэрэгин. Дьара 2-0 ахсаанынан итэҕэтиилээх кыайыыны уһурунна спорт маастарыгар кандидат Михаил Лазарев Нам. Эҕэрдэлээн биэриэхэйин. Иккис хомустаахтан Эҥсиэли эрэллэрэ мас тардыһыытын муҥутуур кыайыылааҕа Эҥсиэли эрэлэ биһиги эрэнэр уолбут Ньургун Протопопов. Жара! Жара, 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 жара! А! Владислав Корякин! Финалга Ньургун муҥутуур кыайыылааҕы Анатолий Тимофеевы кыайан бастаан турардаах. Анатолий Тимофеев иккис миэстэ буолбута. Жара, уолаттар бэлэмнэр, судья бэлэм. Команда бэрилиннэ! Жара, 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 жара! Владислав атакалыр, Ньургун тутар, Ньургун тутар, бар! Ахсан! Сэрэти, сэрэти да? 9 градус, маһын 9 градус эргитэн Ньургун Протопоповка сэрэтии бэрилиннэ. Маскын тоҕуһун мас атыһытыгар быраабылата маскын 9 градуска хамсатыы уһуктааххын. Жара, уолата тыынылар, Ньургун тардар, Ньургун тардар! Ба! Эми Жара! Уолаттар сүүрэллэр, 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 дэрэ, дэрэ, дэрэ. Владислав тардар, Ньургун тутар. Тэбистэнэр, мас ортотугар. Ба! Ахсаан биир бииргэ! Ньургун Протопопа! Биир бииргэ! Биир бииргэ! Жара! Жара, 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 уолар, ер, ер, ер! Байопот! 2-1 ахсаанынан кыайыыны ситистэ Владислав Корякин! Эҕэрдэлээн биэриэххэйин! Спорт маастарыгар кандидат. Муннуктан тахсан олорор помостка Леонид Соловьев, күөх муннуктан Эдуард Григорьев. Жара Эдуард Ок! 1-0. Григорьев тохтуйар. Жара уолаттар тардаллар. Мас ортотун буларча команда бэрилиннэ. Эдуард Григорьев атаакалыр. Эдуард Григорьев атаакалыр Леонид Соловьев ыыппат тутар. Жара 2-0 ахсаанынан кыайыыны ситистэ Эдуард Григорьев Түбэ. Эҕэрдэ биэриэхэй. Таҕыста Саха Республикатын 5 Россия төрт төгүллээх чемпиона, аан дойду кубогын хаһаайына, аан дойду чемпиона, норуоттар кырдалына класстаах спорт маастара Сергей Константинов. Күөх муннуктан республиканскай турнирдар элбэх төгүллээх кыайыылааҕын призера Михаил Лазарев. Жара, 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 Сергей Атакыр, Ахсан bir дулга. Аан дойду чемпионун отун алмаһынан оҥорботтор. Михаил Лазарев тэҥҥэ киисэригэр баҕараммыт ытыста таһынан биэрэхэйин. Лазарев кыайалчааччылар бааргыт доо! Сергей Константинов 1990 сыллаах төрүөх, Михаил Лазарев 1992 сыллаах төрүөх. Жара, мас ортотун булар. Жара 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 тардаллата маспыт ортотугар турар. Маспыт ортотугар турар. Лазарев ту Константинов ту. Жара Сергей атакалы Лазарев тутар. 2-0 ахсаанынан кыайыыны ситистэ Сергей Константинов. Бастыҥ хомустаах. Леонид Соловьев ыйааһыҥҥа үктээтэҕинэ 115 киилэ. Анатолий Гладков 77 киилэ. Дьэрэ. О, стойкалаата Леонид тута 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 Ахсан биир дулга Анатолий Гладков таһынан биэрэ кыйын. Эмиэ стойка! Эмиэ стойка да кэпсэтэ кэпсэтэ тардыһаллар уолаттар. Дьэ доҕоттор, икки дуу ахсаанынан итэҕэтиилээх кыайыыны ылынна Анатолий Гладков нам! Эҕэрдэлэн биэриэхэйин. Алах барыаҕа. Афанасий Матаннанов, Леонид Зырянов. Дьара, оппа, стойка диэн албаһынан бастакы чокотун уһурунна Афанасий Матаннанов. Эҕэрдэлэн биэрэхэйин. Биир кыайыылаахтара Намстрой тэрилтэ генеральный директора Кутуков Вадим Валерьевич туруорбут убаһатын хаһаайына буолуоҕа. Вадим Валерьевич Кудуковка спонсордаабытын иһин ытыс тыаһынан махтаныаххайын. Ото билигин дьэ Намҥа уоту кытта охсуһар сулууспаҕа дьэ үлэлии-хамныы сылдьар, үлэлээбитэ ыраатта. Бэйэтэ талах курдаах таатта уола. Дьара Үөдэй уола тутар, Үөдэй уола тутар, Афанасий атаакалыыр матардаҕая. 2-0 ахсаанынан кыайыыны ситистэ уонна 75 киилэҕэ диэри ыйааһыннаах ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ муҥутуур кыайыылаах аатын ылла Афанасий Матанданов. Эҕэрдэлээн биэриэхэйин. Афанасий Матанданов баһаалыс помоска хааларгар Анатолий Гладков, Артем Варданян, Вячеслав Дьяконов, Эдуард Григорьев, Дьулус Охолопкап. Ити курдук бука бары түбэлэр, түбэ үрүҥ күөлүн хоботун дьэ, түбэ минньигэс балыктарынан, түбэ баай булдунан аһаан сиэн дьэ, күүс-уох ылбыт уолаттар эһигиннигитигэр дьэ, муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһар. Муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһа тахсан тураллар, олороллор Эдуард Григорьев, Анатолий Гладков. Чара маспыт турар. Маспыт турар уолаттар, уолаттар сүүрэллэр, үктэлинэн сүүрэллэр. Жара, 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 атахпыт барда, атахпыт. Спорда диир. Жара Эдуард Григорьев атаакалыыр. Анатолий Гладков тутар. Эдуард Григорьев атаакалыыр. Уолаттар тэбистэн курдуктар дьэрэ. Дьэрэ Анатолий атаакаланар, Анатолий атаакаланар. Да! Тобугунан, тобугунан үктэли таарыйда. 1-0. Эҕэрдэлэн биэрэкэйин Анатолий Гладков. Күрэхтэһиини киэргэтэ сылдьарыгар аан дойду чемпионун кытта тэбис тэҥҥэ киирсэ сылдьарыгар дьэ таһынан биэриэхэйин махтанаммыт. Анатолий Гладковун залтан тахсыбат уол күҥҥэ иккитэ дьарыктанар. Эдуард Григорьевын түбэҕэ общественнай үлэтэ, ону таһынан бэйэтин үлэтэ, булда-алда балыктааһына элбэх дьыалата. Дьарыга даҕайах буолуохтаах. Тоҕуһун 5 кило 100 бар буолуохтаах. Анатолий 77 кило. Биир кыайбыттара убаһа хаһаайына. Ил Түмэн бэрэссэдээтэлэ Эдуард Ил Түмэн бэрэссэдээтэлэ Алексей Ильич Еремеев туруорбут убаһатын хаһаайына Эдуард Григорьевка тиксэр дуу, Анатолий Гладковка тиксэр дуу. Эдуард Григорьев диэкилэр бааллар дуу? Анатолий Гладков диэкилэр бааллар дуу? Жара, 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 жара. Анатолий тутар, Эдуард сүүрэкэлиир. Илиитэ барда. 2-0 ахсаанынан итэҕэтиилээхтик кыайда уонна бүгүҥҥү үбүлүөйдээх ыһыахпыт муҥутуур кыайыылааҕа буолла. Аан дойду кубогын хаһаайына, аан дойду чемпиона, Россия үс төгүллээх кыайыылааҕа Анатолий Гладков! Анатолий Гладковка, Анатолий Баһалыстака, Анатолий Гладковка Алексей Ильич Еремеев туруорбут убаһатын сертификатын дьэ эйиэхэ бар дьон көрөн турдаҕына, бар дьон көрөн турдаҕына Хатырык нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии аҕа баһылыга Юрий Вячеславович Дьяконов туттарар. Дохсун ыстыһа Анатолий Гладков! Кыайылаахха сертификат, грамота, медаль уонна кубок. Таана Беркайын. Бөхтөгүллэх призера Афанасий Матаннанов ытыстыха. Дьэ киниэхэ Намстрой тэрилтэ генеральный директора Кутуков Вадим Валерьевич туруорбут убаһа сертификатын удары удар Хатырык нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччыта Артур Егорович Ноговицын. Төгүллээх чемпиона, аан дойду кубогын хаһаайына, аан дойду чемпиона, норуоттар кирдаларына кылаастаах спорт маастара, 1990 сыллаах төрүөх Сергей Константинов первый хомустаах. Муниципальный тэрилии администрацията туруорбут убаһатын хаһаайына буолуға жара уолаттар Сергей Константинов ытыстыха 1-0 Жара Владислав Корякин атакалыыр Сергей Тузар ох 2-0 ахсаанынан кыайыыны ситистэ. Быйылгы үбүлүөйдээх ыһыах муҥутуур кыайыылааҕа 75 килэҕэ диэри ыйааһыннаах муҥутуур кыайыылааҕа буолла. Норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара Сергей Константинов первый хомустаах. Эҕэрдэлээн биэриэхин. Дьэрэ муниципальнай тэриллии администрацията туруорбут убаһа сертификатын, кубогы, медали, грамотаны туттарар Хатырык нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Юрий Вячеславович Дьяконов. Таһынан биэрэхэйин. Республикатын элбэх төгүллээх чемпиона, Россия үс төгүллээх кыайыылааҕа, аан дойду чемпиона, норуоттар кирдаларын кылаастаах спорт маастара 1998 сыллаах төрүөх Иван Галкин Якутск. Күөх муннуктан ыҥырыллар. Саха Республикатын икки төгүллээх кыайыылааҕа, Россия икки төгүллээх боруонса призера, 2015 сыллааҕы Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа Алексей Кутуков Хатырык спорт маастара. Дьара Иван Иван Галкин ду, Алексей Кутуков ду. Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа дуу, аан дойду чемпионэ дуу. Дьэ бу курдук уолаттар Иван Галкин 98 сыллаах төрүөх, Алексей Кутуков 87 сыллаах төрүөх. Тос сыл разницалаахтар. Дьара 90 киилэ уонна 125 киилэ. Эһиги Иван Галкин бу аҕыйах хонугунан аан дойду чемпионатыгар кыттаары бэлэмнэнэ сылдьар, ыһыахтары кэрийэ сылдьар. Дьэ, олох үчүгэйдик көрөбүт, ортотун булабыт. Жара! Иван Галкин Татар Алексей Тутар! Константинов, Анатолий Гладков, Иван Галкин кэлэннэр биһиги Хатырыкпыт нэһилиэгэр ыытылла турар үбүлүөйдээх ыһыахпытын киэргэтэ сылдьалларыгар уолаттарга тыс тыаһынан махтаныаххайын! Иван Галкиммыт бөҕө таҕа көрүҥнээх 98 эрэ сыллаах төрүөх 98 сылы хатырыктар бэккэ диэн өйдүүллэр 98 сыллаахха манна алдьархайдаах улахан уу кэлэн барбыта. Ол ууга бара сырыттахпытына Иван Галкин күн сирин көрбүт эбит. Дьара судья Жара оу хола Ахсан бир бирге Иван Галкин Алексей Кутуков. Жара убаһа манна хаалар дуу, Дьокуускайга барар дуу диэн. Жара оу! Ыйааһын аата ыйааһын эбит. Давайте, друзья, бурными аплодисментами поздравим мастера спорта международного класса, многократного чемпиона республики, трехкратного чемпиона России, чемпиона мира Ивана Галкина! Абсолютный чемпион свыше 75 килограммов. Муниципального образования Хатырыкский наследник Юрий Вячеславович Дьяконов. Сертификат. Жеребенок. Тана Берхин. Легран тэрилтэ генеральный директора Григорий Андреевич Кобяков туруорбут бирииһэ. Григорий Андреевич Кобяковка махтаныахайын бирииһин иһин. Улахан курдук. Такапсаан диэн халбас харата, манна кырата улахан элбэҕи баһаарбат. Ким сымса, ким түргэн. Ой, ким кэтте буолгути. Аха, түспүттүүр эбит Макар. Да, хагытаан беребит. Макар дьэччи өйгө дьэччи багытта. Петр Эверстев тигы дьаачылар бааллар доо. Аяк киһи баар эбит. Ана, тутуһу кытаанах Россия буолары. Бал кыһылга. Алтаан болла, алтаан болла жарай. Оклоп ол кара тура болду ме. Ол кене таатырар. Жарай кене такарыны таны. Оп. Да, бал, көхкө. У, якытылла болайын болла. Табы утарлаачыбыт үөдэй бөҕө эбит. Нам ботаҕы үөдэй эбит. Петр Эверстев. Аха, эбе куталла болайын болла. Оп! Бал. Аа, эми Икки биикэ саанан куттуран иһэбит. Бириэмэ мүнүүтэ хаалла. Оруобуна 2 мүнүүтэ ааспыт. Хасыспыттара. Асланнара икки бииргэ. Ыалдьыппыт Петр Авестов үөдэйтэн кэлэ. Эрэ хапсыгыны баһылаан көмөлөөн иһэр. Улаханнык тустуулаах киһи гынна халайыан сөп. Славис ким болуотта? Бүтэһигэр мин буруйдаах буолан хаалым. Бал, кыһылга. Хас хааллай? Сүрбэ күндэ хаалла. Дьара, асаамыт икки иккигэ. Бүтэһик баалыпытынан Макар Саваки кыайынер. 15 секунда. Тулуй, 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 такыма, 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 соосук. Судья арбитр бал көрдөрдө. Бал көрдө, стоп, стоп, Асланнары 3-2-ге болла. 3-2 Асланнан кыйыны тыгаанна кесиге кыйыны жесте Петр Эвересте. Макар Салакина аттан бекен бете шүй қапсыгыны көтөттө. Альберт Никонов, Мирослав Кататак надо. Бәнәлі Айысқан Оқыловка Никон Лукин. Бәннат. Это кисен ебит. Атара быһыла тахалара мен тең хостер. Октар хакида. Мирослав Сараката хакида. Бахтырма, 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 бахтырма. Травмалан қалықты. Это явный булланы. Раз кездесті Мирослав Кутугов. Атлан Бекин. Түйген алар Айысқан Оқуловков тұры қымыста Лукин Никон түбі. Тұры қымыста Айысқан Оқуловков. Накине тұрылашты түбеттен Никон Лукин. Бәрінестірі Артем Новиков тебе Анатолий Тимофеев, который көндірі. Ол жері тұтымла бұлығын болла, жері Азеп тебе ола жері үшей бұлығын айда дігіне. Томыра болданы қатысыры болу. Нахайнин бері оқтақ. Бу Артем'ın бран кетті. Раз келесті. Никон Лукин, түбе, Атлан Мекин. Кыгырыман бран бісті. Indiki эреннер тоғыз бүт көпінуктан кейді Анатолий Тимофеев республика бәтін хаслақтырыгар көңіл түстуғы. Долан Браевич. Әлбәқ. О, сізден раз кездесті Анатолий Тимофеев. Яғынан бұқпа байыр. Онна аңызке кеке тағысты, аңызке кеке тоқсы болан қалықтыры. Түрген олы Протопопов Нюргун Тұры Комуста, Попов Айдын Түбе. Жара Тұры Комуста онна Түбе, жара иккис кисәң болады. Бұнна батақтыққа хөбөбіт. Ол жара, оу, раз кейдесті Нюргун Протопопов. Тұры Комуста. Оны түбелер оны Тұры Комустақта кесілдерігер бибиге. Білен тұтатында екі сәл кейпіден сағалуы. Түһүлгэ эрэ бу уол ити убайга көмөлөһөр гынан быһалаах. Ол күтэрэн Вячеслав Сатановтыыр. Уу, истэ Вячеслав Слепцов. Саҕатла мехе. Татупин иген наһаатын ортоку өтөр. Нэрэ. Били улахан көрүҥнээх уолбут киирбит. Аха. Эрэ бартыһаан уонна нам баҕастара. Бэмниэхтэрэ Эверста Петр, Кутукат Мирослав. Таманнык бу многоборье буолара биһиэхэ улууспутугар, ыччаттарбытыгар олус наадалаах дии саныыбын. Той биһиги бу намнар нам улууһа многоборье дыгын оонньууларыгар биллэр-көстөр ааттаах-уоллаах уойдардаахпыт. Онон баал кыһылга. Онон эдэр Ол курдук Николай Викторович Дьяконов Дыгын оонньууларын алта төгүллээх чемпиона Түбэттэн төрүттээх биир дойдулаахпыт. Биһиги биир дойдулаахпыт Алексей Кутуков Дыгын оонньууларын кыайыылаах буолааччыбыта. Эрэ аһаа дьэ атаҕар тирэхтээх буолар эбит бу. Ити де линиян көрөр Аха. Ыстанык быһалаах дьэ. Якутские прыжки быһалаах. Атаҕа тирэхтээх ба. Ой, куотта да, длайха болу таханыхтара. Өссө өссө кыйара болу өссө. Ити баады. Аха, бал. Өссө бал да болу ити. Куотан баран. Икки нулга кыйан Леонид Семенов, Бартыхан. Аһа, баал күөххэ. Тэки бииргэһин биир кыайан иһэбит. Бириэмэлэрэ мүнүүтэ аҕыс сөкүндэ хаалла. Өссө да ахан хааллыбыт. Эрэ бааллардан эстэ икки бүтэһик баалы ылбытынан Алексей Сыромятников нам бөҕөһө эти хара бриджила кыайан иһэр. Ага. Раз тесте Алексей Сыромятников. Чаҕатынан диэки. Буолаҥҥын аттааххын Эрэллээх эстигэн Үөдэй Мирослав Кутуков Хатырык. Ханаа түбэлэр түбэһэллэр эбит. Бүгүнтэн Кириэҕэ Анатолий Тимофеев бу билигин Мирослав Кутуков көхмүттэ кисэдэр биһиги дыллахпыт бал кыһыл повязкалаах ити Эроста Петрга Үөдэй Эрдэ эмиэ урукку сылларга бу Хатырык ыһыаҕар оҕолорго маннык буолааччы. Эрэ иккис баалын сурунар. Атаха кирэр үгүн. Оу, үһүс баалы ылан кииристэ Эверста Петр үөрэй. Мирослав Кутуков Амургин күрэхтэһииттэн тураата. Эрэ уһун уолаттар иккиэн. Юман Толя, аха, Яханнан ин байар. Онтон тустуу киһи быһыытынан фаворит. Оу, үчүгэй паатя бэйин тэбэн умсалартан раз кииристэ. Анатолий Тимофеев уонна дьэ үһүс эргииргэ таҕыста Адлаа Михаил. Дьэ үчүгэй кылбар хапсаҕай прием көтүттэ. Үһүс эргиир. Бэһи буолан хааллар. Вячеслав Кыйылаахтан кытта таккыга. Ыраас киһитистэ Вячеслав Слепцов. Нам. Ньургун Протопопов уонна Хапсаай көрүҥэр бэс миэстэ буолла. Адлами. Эдэ хапсыы хагаланна. Кыһыл повязкалаах Алексей Сыгматников. Да, стоп, стоп. Судья, арбитр. Мантан үөһэттэн үчүгэй бааты көстөр. Аха. Баал кыһылга. Ахсааннара биир-бииргэ. Төһөккө гынна ти кутталлаах балаһыанньаҕа тахан хаалан охтуотах баһыыта. Хасай көрүҥүн кэттэн. Оу! Ласкевич истэ күөх муннуктан Петр Эверестов. Үөрэй! Аднан Михаил. Оны ити кини ити кыайыытынан аныгыскы экигэ ханньанан финалга такыа. Кинилэри Петр Эверестов Үөдэй бөҕөһө кэтэһэн олорор. Көрөн аай олорор. Ким хайдах киирсэрин, ким хайдах хамсанарын көрө олорор. Болҕойон. Туманна хас биирдии кыайыы, хас биирдии очкоттон уопсай түмүккэ элбэҕи быһаарар. Онуттан бу мунугубайын эһэбилээччилэринэн бары бэккэ диэн билэҕит. Тэбиккин эмиэ бииргэ дьарыктанар, бииргэ элбэх күрэхтэһиигэ, бииргэ элбэх сборга сылдьыбыт табаарыстыы уолаттар полуфиналга таҕыстылар. Онтон манна хаастарынан этэр буоллахха бу Слава аҕа буолуон сөп биир сыл. Ээ тэҥнэр үһү. Хаастыылар эбиттэ. Эт саастыылар. Реактивность. Эрэ кыһыл муннуктуттан Анатолий Тимофеевка бастакы баал. Эрэ хасыспыттара ровно биир мүнүүтэ буолла. Дьыбытан киирсии буолуохтаах этэ. Аха, эрэ атахха Ини байаһана буолла. Баал. Ахсаан 2-0-га. Билиҥҥи туругунан Анатолий Тимофеев хапсыһыыны баһылаан көһүлээн иһэр. Тобу Слава Слепцов арыйааһына кыра гынан арый түгэн. Оу! Маат таһыгар таһааран, маат булуодатта, түгэн таһыгар таһааран. Үс баалы ылан ыраас киирдистэ Анатолий Тимофеев. Уна финалга таҕыста. Адлан Мехин. Адлан Мехин. Раз, Анатолий Тимофеев илиитин баайан дьэ ыган эрэр. Оо! Анатолий Тимофеев! Туттурар оҕо спортивнай оскуолатын тренера бэҕэт олохтооххут Илья Афанасьевич Абутов. Бастаабытынан бугу араҕатын эҕэрдэлиибин. Дьара Илья Афанасьевич Абутов. Председателя Кузьмин Андрей Алексеевич туттарбыт анал бирииһин туттарар Вячеслав Иванович Данилов. Хаччанан премия чемпионга Андрей Алексеевич Кузьмин. Соны эргиэн келиэхтэрэ. Онон дьэ убаастабыллаах көрөөччүлэр площадканы уонна сүүрэр дорожканы босхолуургутугар ити ханна эрэ киһи олорор эбит ити поворотка ити Алексей Серемендиков, Петр Иванов, Артур Пинигин, Милан Чепалов уонна Мирослав Кутуков. Дьэрэ болҕойобут уонна көрөбүт, ыһытыыбыт, хаһытыыбыт стартер биир. Мин баҕар саҥара олоро буол беремэҕэ сүүрэ алыахтарын сөп. Дьонон дьэ убастабыллаах көрөөччүлэр. Стоп, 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 стоп. Дьэрэ уолаттар түстүлэр дьэ сөптөөх старт түстэ уһалаах били 400 куру үрэллэр. Онон дьэ уолаттар бардылар бастакы забег. Ханна да туору үрбэккит кругар киэбит итиннэ ити кыһыл полоскалаах туохтар тураллар дьэ онон туһаайамы сүүрэбит. Билиҥҥи туругунан ким бастаан эрэ көстүбэт манна кэннибэр улахан ба туох айбыттар. Күөх кроссовкалаах, хаһал футболкалаах уол сүүрэн иһэр кэнниттэн эт сыгынньах уол сүүрэн иһэр. Дьэ, ааттара уоллар пока биллибэт, кимнээхтэрин иһэлэрэ. Дьэрэ иһиннигитигэр финишка кэллэ. Араас кыталескэ нэһилиэктэн Никонов быһылаах. Дьэрэ иккис миэстэҕэ Хатырык бэйэҕэ долгун таҕыста, Пинигин таҕыста быһылаах. Аха, дьэрэ үһүс кими биллибэт. Тупанан биллибэт, бу бастакынан, үһүстэринэн кэлбиттэринэн дьэ ботах Билигин бириэмэни туттулар, бириэмэ тутан бараммыт бириэмэлэрин бардым. Иннигитэ сүүрүкэтилэр Хатырык нэһилиэгиттэн Анатолий Тимофеев, Түбэттэн Никон Лукин, Айысхан Околовка аптары Хомустаах, Леонид Семенов Партизан, Макар Собакин Хатырык уонна алтыс кыттааччы Түбэттэн Айдын Попов. Дьара уолаттар түстүлэр. Уолаттар бардылар тэбистэннэр. Тэбистэннэр, маарыҥҥы забегтар, арый атыттар, арый түргэттэр быһалаах дьара уолаттар курукка киирдилэр. Дьэ уонна 100 метрини почти сүүрдүлэр. Билин 200-гэ тиийиэхтэрэ, оттон дьэ бу туораһаҥҥа бу бастыҥҥа 100 метрэ хаалла иһиннигэ 100 метрэҕэ баасы буолара булу тоҕоро бастакы уол ула иннин биэрэн барбат иккис ситэбин диир быһыла үһүс буоллаҕына хандан үһүс буолбут киһи диэһэр дьара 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 уосунан кэллэ иккис оо дьэ үһүс буола үһүс буолуохтаах уол мистаата буолбата төрдүс буолан хаалар забегар бэһис эрдэ бу уолаттар ханна түргэни сүүрбүкэ диэн Эрэ эмиэ фальстарт буолла. Дигинэн улахан күрэхтэһиилэргэ фальстарт буолла даҕаны күрэхтэһииттэн усталлар. Дьара ол бириэмэҕэ биир уол бастакы түстэ гынан баран уолаттар бу уҥуохтара иһин кыра буолан бу хаттара хааман иннинэн иһин бараары гыннылар иһин төҥкөйөллөр иһин. Представителя Эверстов быһылаах. Дьэрэ 100 метрэ хаалла, 100 метрэҕэ сүрэн иһэллэр Петр Эверстов үөдэн иһэллэр. Дьэрэ бириэмэтин тупсарар тоһуотту. Бу бириэмэҕэ ким эрэ тохтоон ылла кырдык уу истэйин быһылаах. Дьэрэ иккис, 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 иккис кимэ үһүс, үһүс, төрдүс. Дьэрэ 400 метрэҕэ муҥутуур кыайыылаахха Семен Иванович Попов бэйэтин бирииһин тутарда. 125 суруллаһа да, ол ата мөөх 105 дуу биллибэт. Тыынча көмөөх биэн дуу, или 10 тыынча 25 сокковай дуу. Күөх муннуктан Макар Собакин. Так, бастакы маһынылар. Чепалов Михаил, Милан, Түбэ. Так, Оксана Теңнир, Никон, Никонов Альберт нам. Так. Туталла, туталла. Милан Шипалов. Так, эҕэрдэ кытта. Эҕэрдэ. 2-1 ахсаанынан көй. Так, бастакы ылар кылмыттан киирбит Түбэ ыччата Артем Новиков. Эҕэрдэлээн Сөптөбэрдэ, о, кыл муннуктан киирбит Новиков Артем, эҕэрдэлээн Түбэ. 2-0. Дьэ, по Москву делыйдар Нам улуһун биир эмиэттэн биллиилээх мадьыныта Владислав Кирякин. Владислав Кирякин билин Максим Кирович Амосов атынан физическая культура уонна спорт отделениетин үөрэнээччи. Ахсаан бибиргэ. Дерайдын о, ахсан, 2-1 ахсанынан раскайны дисте. Леонид Семена Бартахан нэһилиэгэр. Бу да биһиэхэ Нам улууһугар Түбэ нэһилиэгэр уонна Торо Хомустааҕы кытта Үөдэй нэһилиэгэр үчүгдүк сайда турар. Онуттан билигин көрүөхпүт Үөдэй нэһилиэгэ дуу, Түбэ нэһилиэгэ дуу, Түбэлэр бааргыт дуу? Дьара Оккада. Дьара Катара Никон Лукин кыайа мансойда буола мас бэдиэ кэлбитигэр Петр Эвстэ Катара утарсык ороххонаада болла буола уол маһын ылан баран кытык сойда дьара иккис түһүмэх дьара оппала дьара Лукины куонатаакылы олох свободнай Петр диэбит курдук мэ диэбит курдук биэрэн кэбистэ Петр Эвстэ Лукин Никонов икки нолох санынан кыайыны түстэ. Ыҥыралаллар Намтан Вячеслав Слепцов, Катарык Анатолий Тимофеев, бэлэмнэнэллэр Төрө Хомустаахтан Семен Охоловков уонна Артур Пинигин Катарык. Уонна тон Катарык бу олохтоох уол Анатолий Тимофеев. Дьара уолаттар түстүлэр, бастакы түмэх, о, хада. Иккис түһүмэххэ киирдэрдэрэ. Хадада Ахсан икки нолга ыраас кыайыны тистээх хатырыктан Анатолий Тимофеев эҕэрдэлээн кэбиэхэйин. Хадоровны биэн биэҥ хатырыктара хайа бүттүк буолаахыттара дьара ыһыта хаатаан бирэкэлэрэ торуо хомустаах хэттэнэр да буолар элбэхтэн элбэх буолан хаатаатылар дьара Инникитигэр Торо Хомустаахтан Семен Охлопков уонна Артур Пинигин хатырык дьара укпана бастакы баһылла Артур хуохту диэн көрдө. Тутукута киһитэ олорор эбит. Атахтан атахтатын Владик атахтарын тэннэ. Атахтарын көр. Дьара оҕото түскэ о Дьэ. Аха. Дьэ хомойуох иһин Пинигин хотторон хааллым, ити маскын. Э, тохта хэрикибит, э, простите, простите, дьэрэ манна. Кыайыы, кыайыы олохтоох, Владислав Кыракин, дьэрэ, тохтоон баран. О, хада! Ол биремеҕэ Артур Пинигин 1-1, Ахсан бииргэ буолла. Артур Пинигин арга Махамадык тардаллар эбиттэн баар. Кыайан кэбистэ, бэйэтэ тостойда буолар. Семен Охловка көрүөхтээхтэр, онон биэнэ быраабылабыт произвольно баҕар үөһэттэн стартан бар алараттан тартан сеп, онон билигин бу оҕолорго диэммит быраабата произвольно болон турар. Дьара ох дьара да. Ол биремеҕэ хатырыктан пинигин эмиэ соһуйан хаалла. Дьара Аскыны Хомустаахтан Ньургун Протопопов дьараҕа билэн кэбэкин Оҕолун турук көрдөрдүлэр. Дьара уолаттар түстүлэр ох хада. Дьара түһүмэх. Михаил Дорофеев уонна Алексей Сремянников. Ох хада. Дьара да. Охсон биир-бииргэ буолла, жеребьевка барыгыта буолар билигин. 2-1 ахсаанынан Раскынытистэ Катырыктан Мичил Дорофеев. Дохсун тыстыһа. Мастар кисилere булуктара, онна гынан туруттара гытыгар. Этере болоҕоттон 2-0 ахсаанынан Раскынытистэ Айысхана Холопка Төрөхумустаах. Нэһилиэгэр эмиэ мастар тыата балайма хайдан турар, иһинигитер быгырат кисээдалар. Онотон Хатырык нэһилиэгэр эмиэ мастар тыһы уолтарабаллар, онотон техханаада бу биһиги саха национальнай көрүгүтүгэр Ата киси буолла Ленскэй нэһилиэк уола Альберт Никонов Артем Новиковга кирсиини оҥорон 2-0 ахсаанынан хоттордо гынан баран сүрдээх үчүгэй бой биэрдэ. Онон Альберт Никоновка дохсуну тыстыы буоллун Ленскэй нэһилиэгэр. Кини тохсааччыта төбөттөн Никон Лукин. Дьэрэ Никон Лукин ох курдук оҕустан киирбит дьэрэ барда. Оп! Хана дьэрэ да ахсан bir нога Никон Лукин хараас олордубут, хараас олоробут. Ахсан икки нога оп тохто тохто дальше барыма диэтилэр. Тутаһастылар. Омо Тимофеев уонна кини утарсааччыта Төрөхумустаахтан Семен Охоловтар. Ахсан bir нолга. Ахсан бибиге жара үстеге жара. 2-1 ахсанынан Раскины етісті Қатырықтан Анатолий Тимофеев. 2-0 ахсанынан Раскины етісті Доктора Татарымызда Айысқан Охоловка, онна Артем Новиков. Жара, о, кадада 1-0. Жара икки түһүмэх. Икки түһүмэх. Жара уолтар күтті оп караоп Никонов. Артем Новиков атакалы. Айысхана Холовкап көмүскері. Артем Новиков атакалы, атакалы. Оп, када жара. Үһүс быһаралах түмсү. Үһүс жара. 2-1 ахсаанынан кыайан орунна Катырыктан Анатолий Тимофеев. Эвертелен кебекин. Аха. Жара кыһы мунуктан тахсыбыт Ньургун Протопопов эрэллээхтик биир очкону бэйтиэн орунар. Иккис түһүмэххэ уолаттар турбатылар, бэйбэлэрин уруккуттан билсэллэр. Бисааттан биики хадьан маһананта кыспыттар буола, онон билсэллэр. Жара, оп, жара барта иккис түһүмэх, онон жара 2-0 ахсаанынан раз кенетистэ Ньургун Протопопа бэҕэрдилээн кэбиэхэ. Уонна финалга Анатолий Тимофеевтын киссер путевканы ылла. Финал. Ньургун Протопопов уонна Анатолий Тимофеев. Эһин игитиэр трибунаттан хаҥас өттүгэр бэйэ туоппут кадыры буола Анатолий Тимофеев. Уонна кини турсааччыта Торо хомустаахтан баары моторканын айынан көрбүт Ньургун Протопопов. Жара уотутустар Ахсан Бинога. Ньургун Протопопов тугар. Жара иккис түһүмэх. Түһүмэххэ түстүлэр уота. О, тада. Икки нол ахсанынан Раскын этистэ төрө хомустаахтан Ньургун Протопопа баҕатынан күбэхин уонна бу эр сиэли эрилэ мастардыытыгар чемпион үрдүк аатын ылбытынан ити истиҥ эҕэрдэ дохсуну тыстыа. Барыгытын бүгүҥҥү үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин уонна наһаа үчүгэй күрэх ыытылынна. Тоойдоххуна бары билэргит курдук бу аҕыйах хонугунан Сүүрбэ 5 чыыһылаҕа Дыгын оонньуутун күрэхтэһиитэ буолар. Онон Намтан Артем Вардинян уонна ким киирэр этэй? Вячеслав Дьяконов. Онон уолаттарга эмиэ бэйэбит киирэммит бары биир киһи курдук намнар ыалдьыахпытын наада уонна бу инники эрэллэрбит бу тураллар. Наһаа үчүгэй күрэхтэһии буолла. Онон салгыы дьарыктанан бэйэҕит убайдаргыт ааттарын улуускут аатын ааттатын диэн наҕараадалыырга киирэбит. Дьара дохсун ытыстыһы боллуону. Иккис, үһүс уонна чемпионакка. Чемпиоҥҥа наҕараадатын туттарар Хатырык нэһилиэгин ытык киһитэ Слепцов Николай Владимирович. Уонна уолаттарга спец бирииһи туттарар Данилов Вячеслав Иванович. Бу буолаары турар аан дойдуга мастер-тыһыга чемпионакка биир күннээх билет. Икки күннээх эбит. Биир онтон икки күннээх. Ол ата икки күн. Дьэрэ барыгытыгар тохсунун уолаттарга мүһэ, победителю мүһэ. Онтон Николай Владимирович Слепцов туттарбыт анал бирииһэ ону таһынан буолаары турар аан дойду мастер чемпионатыгар биир икки күннээх билет. Эһигинигитигэр кыһыл муҥута туста сылдьар Александр Дорофеев, күөх муннуктан Олег Тимофеев. Жана Тимофеев атаха киирдэ. Жана көтөҕө Ол Александр биэрбэт. Күөххэ бал. Көбүөр таһыгын үктэммитин иһин Олег Тимофеев биир очукуону бэтир хурунна. Александр Дорофеев, Олег Тимофеев. Александр Дорофеев манна Маймаҕа нэһилиэгэ муниципальный тэриллиэҕэ баһылыга тэрилинэн Алдьаха үчүгэйдик хатыйан түһэрэн кыайыыны хурунна Олег Тимофеев Хатырык аҕатынан бири кайын. Иван Слепцов олох күлэ сылдьар, үөрэ сылдьар. Көбүөргэ тахсыбытыттан астынар, дуоһуйар. Аҥаратаҕынан көбүөр таһар үктэннэ биир баал айылҕа Новгородовка. Күөххэ. Хайалара күөҕүй? Эй, ол партия. Иван Слепцовка. Дьэ, көрдөххүнэ, туоратта көрдөххө Иван Слепцов быдан активнай. О, дьэрэ! Хапсаҕай халбас харата! Кыайыыны иһитистэ Айылҕан Новгородов Хатыҥары. Мээнэ мичээрдээбэтэх буолуохтаах, кыайарын билэн мичээрдээбит буолуохтаах. Көбүөргэ ыҥырыллаллар Сергей Собакин Хатырык, Петр Парников Нам. Көбүөргэ бастакынан киирдэ эһигинньигитигэр бу аҕыйах хонуктааҕыта Дьокуускай куоракка ыытыллыбыт республика турнирын үһүс призера Петр Парников Нам. Уонна биһиги хатырыктар эмиэ эрэнэр уолбут Сергей Собакин. Ча! Петр Парников Нам. Петр Парников бу бэйэтэ эмиэ хатырыктан төрүттээх уол. Александра Парникова, Девичья Корякина уонна Петр Парников оҕолоро буолаллар. Таайтара көбүөргэ ыҥырыллаллар. Леонид Зырянов, Үөдэй, Анатолий Тимофеев, Хатырык. Анатолий Тимофеев. Кыһыл муннуктан таҕыста бу сүбэлигин аайы мас тардыһан бүппүт Леонид Зырянов. Яра, Зырянов. Ок, көбүөр таһыгар үктэннэ. Билиҥҥи быраабыланан көбүөр таһыгар үктэнниҥ эрэ сэрэтии, үстэ сэрэтиини ыллыҥ эрэ тута хотторуу. Атаҕын эчэтти. Леонид Зырянов, Анатолий Тимофеев. Бэлэмнэнэллэр Гаврил Сивцев, Алгыс Тимофеев. Жара коньяк тахсыбыт. Опа! Сүрдээх үчүгэйдик коньяк тахсан дьэ кыайыыны ситистэ. Эҥсиэли эрэллэрэ муҥутуур кыайыылааҕа Анатолий Тимофеев. Мэҥэ Хаҥалас Николай Сивцев Нам. Дьара Гаврил Сивцев уонна Алгыс Тимофеев. Гаврил Сивцев ыйааһынан лаппа улахан курдук көстөр туораттан ол эрэн хапсаҕай халбас харата Хапсаҕай халбас харатын бары бэккэ билэҕит. Ол курдук историяҕа дьэ элбэх кыра ыйааһыннаах уолаттар кыайыылара бааллар. Норуокка таптаан Абый Бааска диэн убайбыт тохпар күрэхтэр абсолютно барытын ылан турардаах, улахан ыйааһыннаах уолаттар барыларын кыайан турардаах. Ону тэҥэ уонча сылыннара өттүгэр билигин Саха Республикатын көҥүл тустууга главный тренера Александр Савельевич Оконешников эмиэ үчүгэйдик кыайан турардаах. Ону тэҥэ Уус Алдан эмиэ спортивнай оскуолатын Александр Брызгалов муҥутуур кыайыылааҕы быдьаһыытыгар Красноярскай куорат бухатыырын Иннокентий Зыков 130 киилэлээх уолу эмиэ түннэри тэбэн түһэрэн Саха Республикатыгар дьабана Коркин бириһигэр хапсаайга дьэ муҥутуур кыайыылаах аатын ылан саха дьонун үөрдэн турардаах. Икки сэрэтииде. Икки сэрэтиини ылла Алгыс Тимофеев, Гаврил Сивцевка икки шоколадна. Гаврил Сивцев нам Алгыс Тимофеев Уус Алдан эһиниитир тустаһы дьаллар. Ок, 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 буолаҕата. Красавчик, не было так было, до конца. До конца барыахтаах бардыгар. Кыайыны иһитистэ Гаврил Сивцев нам. Эҕэрдэлээн биэриэхэйин. Нам. Борис Савинов бу эргииргэ сынньанар. Дун маастара, Модун спортивный киин билигин тренера Вячеслав Данилов таһынан биэрэхэйин. Бүгүҥҥү күҥҥэ эмиэ элбэх күрэҕи тэрийэн, бэйэтэ спонсортаан, бэйэтэ тэрийэн үчүгэйдик аһатта. Оп, Олег атаха киирдэ! Олег атаха киирдэ, Борис Савинов көмүскэнэр. Эгиннигитигэр Кыһыл муннуктан туста сылдьар Кыһыл муннуктан атаҕын көмүскэнэ сылдьар Росгвардия сотруднига боксаҕа Спорт мастерыгар кандидат Дальний Востокка ыйылаҕа Борис Савинов. Хатырыктар эрэнэр уолбут уонна намнар боксердара. Кисте сылдьаллар. Дьара Жара, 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 жара. Атаккалла. Борис Савинов уҥуоҕунан уһун өп болон ало бериммэт. Ок, молодец көрөрө. Олег Тимофеев дьэ тирэхтээх уол буолан биэрдэ. Хайаларын оҕотой бу? Борис Савиновка биир очко. Олег олох куттаныма. Манна бокса бодах, манна хапсаҕай. Икки, нул. Олег биирдэ көбүөр таһар тахсыына хоттороҕун. Олох тахсымыаххын наада. Эргиэ иһэрит. Эргийбитин да не бу боксерун арба ринга хүүрүкүлэ иһдьэр киһи. Угу. Дьэ, подсечкалаан көрөр Борис. Оп, уолбут эмиэ эппиэттэһэр. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Тахсыма, тахсыма, тахсыма. Оу! Үс! Үстэ көбүөр таһыгар таһааран кыайыны ситистэ Борис Савинов Нам! Эҕэрдэлээн биэриэхэйин. Боксаҕа спорт мастерыгар кандидат. Ыҥырыллаллар Иван Слепцов, Хатыҥ Арыы, Петр Парников, Нам. Иккиэнньэ Атамай уолаттара саҕаланна. Петр атака киирдэ. Айылҕан көмүскэнэр. Оба! Кыайыны ситистэ. Дорогие судья, кыайыны ситистэ Петр Парников. На! Опа! Анатолий Тимофеев көбүөр таһыгар үктэнэннэ. Гаврил Сивцев бастакы чугутун хорунна. Дьэ, эһигинньигитиир бу кыһыл муннуктан Эҥсиэли эрэллэрэ муҥутуур кыйылаҕа Анатолий Тимофеев хатырык киирсэ сылдьар. Дьэ, бу, бу уол эмиэ түбэ сыдьаана. Аатырбыт Николай Дьяконов, Анатолий Гладков, Артем Вартанян бырааттара буолар. Кара! Ол атака киирдэ. Ол атака киирдэ, сүрдээх үчүгэй атака киирдэ. Гаврил Сивцев өттүк приемун көрдүүр. Жара. Анатолий атаҕыттан дьайдьар. Гаврил! Ити курдук хатаан туппатыбыт, ыйааммытын атаппыт хаалан-хаалан кыайыыны сурунна Гаврил Сивцев Нам. Аял Карамзин бу эргииргэ сынньанар. Кыһыл муннуктан ыҥырыла, кыһыл муннукка ыҥырыллар Мэҥэ Хаҥаластан Аял Карамзин. Күөх муннуктан тахсар Борис Сивцев Нам. Манна кыйбыттара финалга тахсыаҕа. Эһиги кыһыл мунта туса сылдьар Аял Карамзин Мэҥэ Хаҥалас уонна Борис Савинов Нам. Аял Карамзин туһунан олохтугу даҕаны кэпсиир кыаҕым суох. Билбэт оҕом. Онтон Мэҥэ Хаҥалас спортивнай школата оччоттон баччааҥҥа биллэр эрээри биһиги боксер буолбут Борис Савинов кыайыыны хорунна. Эҕэрдэлээн биэриэхэйин. Борис Савинов нам! Уонна финалга таҕыста. Дэгиттэр уол боксер хапсаҕайдьыт. Полуфиналга ыҥырыллаллар. Петр Парников Нам, Гаврил Сивцев Нам. Биир был. Билигин финал буолуоҕа. Бу кэнниттэн дьэрэ Парников ту Сивцев ту Борис Савинов кэтэһэн олорор. Биир кыайбыттара Борис Савиновтыын муҥутуур кыайыылаах Ар Дархан аатын былдьаһа тахсыаҕа финалга. Бал кыһылга Петр Парниковка. Э, кимиэхэ? Сивцев Гаврилга. Кыһылбыт Гаврил. Кыһыл мунуктан туста сылдьар Максим Кирович Амосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физкультурнай институтун студена. Күөх муннуктан Петр Парников эмиэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физкультурнай институтун студеннара буолаллар. Иккиэн уолаттар Петр Петрович Юмшанов аатынан оҕо спортивнай оскуолатын иитиллээччилэрэ. Иккиэн бэйэ-бэйэлэрин дьэ билсэллэр. Кырдьахтарта тустубуттара ити курдук Өссө биир очукуону хурунна Гаврил Сивцев икки нулга. Дьара Петр Парников дьэ төһө да ыйааһына кыра буоллар хотторон иһэҕин. Опа! Атаха киирдэ! О! Петр Парников! Нам! Второй зачет хатарыгын диэхэ бар, а? Эҕэрдэлээн биэрэхэйин Петр Парников! Нам! Ити курдук билигин дьаайаҕын мүнүүтэннэн көтү доҕоттоор. Муҥутуур кыайыылаах Аар Дархан аатын былдьаан тахсыахтара Петр Парников, Борис Савинов. Дьэ доҕоттоор, биһигини кытта бүгүҥҥү Аар Дархан аатын былдьаһыыны ону тэҥэ мас тардыһыытын тэҥҥэ көрө олорор биһиги ытыктабыллаах ыалдьыппыт, хатырыктар бэйэбит бэйэлээх күтүөппүт, Саха Республикатын правительствотын бэйэни салайыныы департаменын салайааччыта Иван Романович Попов таһынан биэриэхин! Ытыктабыллаах ыалдьыппытыгар! Хонуктааҕыта Кавказ хайаларыттан хайаларыгар баран дьэ Нам оҕолорун биир ый устата Россия сүүмэрдэммит хамаандаларын кытта тэбис тэҥҥэ дьарыктаан кэлбит Намнааҕы Петр Петрович Юмшанов аатынан спортивнай оскуолатын старшай тренерэ, норуоттар икки ардыларына кылаастаах спорт маастара Кузьма Афанасьевич Сивцев таһыхын! Үрүн тутан ыһыаҕынан! Борис Савинов, ытыстыһа Күөх муннуктан Петр Парников. Тана Мерехин. Уолаттар алта мүнүүтэ усталлар. Сэрэтии төһө баҕар. Не поймаешь, не поймаешь. Коля Уваров. Борис! Борис! Боремся, Борис, боремся! Дьара! Атаха киирдэ Петр Барников. Борис атаҕын сүрдээх үчүгэйдик көмүскэлэрин бары бэккэ диэн билэбит. Олег Тимофеев хатан кыайбатаҕа олорон барыта! Дохсон ытыстыха! Борис илиитэ атаҕа уһун эбэт буолан уҥа илиитинэн атаҕынан сири таарыйан ылла. Уонна күндү доҕоттор, Бүгүҥҥү үбүлүөйдээх улуустааҕы ыһыахпыт хапсаҕайга муҥутуур кыайыылааҕа Нам олохтооҕо билиҥҥин билиҥҥи туругунан Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иккис курсун студена Хатырыктан төрүттээх Петр Парников! Эҕэрдэлээн биэриэхэйин! Кэл, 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 Петр Парников, кэл, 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 бастаан Берискин. Уол оҕото аҕалан лиигин эҕэрдэлиэххэ быраатым. Молодец! Бу мин хаан уруу быраатым буолар. Мин эдьиийим уонна мин убайым иккиэн ыал буолбуттара. Аҕам өттүнэн эдьиийим, ийэм өттүнэн убайым. Дьэрэ ытык дуоҕаны честь бочуот быһыытынан Петр Парников ытык дуоҕаны дьэ ылар таһына биэрэхин, таһына биэрэхин Аар Дарханаатын ылбытынан эҕэрдэлээн биэрэбит Петр Парников! Почетный круг! Очотон бачааҥҥа диэри итэҕэл баар ол курдук муҥутуур кыайыылаах саамай ыһыах саамай муҥутуур кыайыылааҕа күүстээх мадьыныта күүстээх тустууга ытык дуоҕаны тууран баһылыкка туттарыахтаах. Дьэ, таһынан биэрэхэйин! Бу курдук биһиги спонсордарбытыгар Хатырык нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии администрациятыгар бу ыһыаҕы тэрийбит бар дьоммутугар күүс-көмө буолбут, манна кэлэн ыалдьыттаабыт бар дьоммутугар бука барыгы барҕа махтал.